Fahadhihi aqsamur rizki, maka inilah segala pembahagian-pembahagian rezeki. Padum boh rezeki bunoe? Peuet. Ya, nyan berdebat. Pertama rezeki apa? Mazmun. Ya, nyan teuh rezeki mazmun. Ya, lagèe teuh baju. Ha. Dia tu dalam dayah nyoe. Ya, dak kiban buta beudôh, buhan dak beudôh. Nyang bu, nyang bu. Baju. Ya, kan wet, na péng. Baju nyoe nyan laén. Nyang itu kan hana payah kalon péng. Kalon mantong deuk buah, ha? Hana deuk. Ya, babah lam krueng. Punggong, krueng. Nyan berarti rezeki peue? Mazmun. Tanyoe tawoe rumoh, tanyoe na ayah, tanyoe na, nyan mazmun. Nyan hana payah pike lé. Pat bu lôn teuseupôt, hana payah pike lé. Ha. Nyang keudua, peue? Maksum, toh nyang ka geubagi. Hak tikai, hanjeuet teucupa. Barangkaho tajak, meunyoe na hana rezeki, bak wie rhot u luwa. Meunyoe na rezeki, apapun jadi, ata nyoe pasti peudaba ata nyoe. Ya? Maksud. Nyan rezeki peue? Mamluk. Toh nyang ka tamilék. Ata ibi gob, boh tamilék, ata keudroe boh, toh tamilék inoe. Na bajèe, na dua boh, na ya. Nyang keulhèe, nyang keupeuet, ata geujanji. Nyan ata bonus di luar dugaan. Ya, nyan geubi lé Allah Taala deungon janji, tapeutroh janji Allah, na syarat, lagèe geubi rezeki keupada ureueng nyang takwa, halalan, rezeki nyang haleue, hana usaha ubé-ubé, hana cocok deungon usaha, ka na rezeki. Pakon? Karena ada janji Allah. Nyoe mandum-mandum pembahagian rezeki. Cuma tawakai pai jua. Wa tawakkulu innama yajibu bi idha'i madmunin minha. Fa'lam dzalika. Adapun beureunawa tawakal, tawakai hanya saja yajibu, wajib ianya tawakal. Ha, yajibu bi idra'i, dengan berbetulan, dengan menentang, dengan berbetulan rezeki yang ditanggungkan daripadanya. Ha, nyan tawakal pai duek. Ke pulang, pulang baroe ada nyang ka neuh. Nyang ka lheueh peue? Nyang ka lheueh tanggong. Maka bèk gabu-gabu idéh. Pulang baroe keu Allah. Nyai sinan. Ka nyan? Adapun da barang rezeki laén, lagèe peue na takwa geubi. Hana peue tawakal. Asai na takwa geubi. Meunan cit ata ka lheueh geubagi, meunan cit ata tamilék. Nyang geuyue tawakal pat? Ata nyang taseurahkan bak Allah, bak peue, bi idra'il madmun, dengan berbetulan rezeki nyang geutanggong. Nyang pulang baroe Allah, pulang geubi. Nyan tu. Nyang pokok jih na rezeki nyoe. Pungkot, peubrôh mirah, peubrôh nyang bèk, pokok jih na. Ha, ya. Pokok jih na, nyan di sinan nyang mahal, nyang bukon, ban wajib tawakal. Hana peue ragu teungku. Ha. Ka, mabuk pati tawakal di mutawakal hana peue. Kalon treuk. Wa amma haddu tawakkuli, maka adapun tarikh tawakal, faqad qala, maka sungguh berkata oleh sebagian gurèe-gurèe geutanyoe, innahu ittikalul qalbi ilallah binqita'i ilaihi wal ya'si amma dunahu. Dan bermula tawakal itu ittikalul qalbi, berpegang hati. Itu berpegang, itu menyerah hati, wakala menyerah oleh hati, tunduk lé hati nyoe, ho menyerah lé hati ilallah, kepada Allah, dengan inqita, memutuskan diri kepada inqita ilaihi. Ha, binqita'i ilaihi, dengan putôh ban peukheun ban bak geutanyoe kepada Allah. Putôh bak geutanyoe tajok bak Allah. Wal ya'si amma dunah, dan putus asa daripada selain Allah. Nyan kheun peue tawakal. Nah, nyan tawakal adalah, ya, nah, ban rasa terpulang hati geutanyoe kepada Allah. Ya, ha, kan, dipulang lé hati geutanyoe urusan nyan kepada Allah dan putus asa dari selain Allah, hana laén. Bak droe keuh. Lagèe meuseu taseurahkan tanyoe nyoe jurusan eungkôt droe. Nyan hana pike lé nyan. Ha, geutanyoe hana tapike lé, tanyoe meukeureuja, nyoe urusan dapu, nyoe urusan nunggu pulen. Pulang bak droe nyoe. Ilôn ubé hana kupike nyan, hana kupike laén. Nyan kheun kiban geupeulaku lé nyan siap menerima. Ya, lagée meunan contoh, meunan cit tapulang bak Allah. Kampung. Keempat. Ha, nyoe pulang bak droeneuh po. Lôn ka neupeugét, rezeki pulang bak droeneuh. Kiban nyang neubi meunan lôn pajoh. Hana neubi, hana pajoh. Le neubi, le lôn pajoh. Hana meuikat até ngon manusia. Nyan kheun deungon tawakal. Saboh. Nyang keudua, qala ba'duhum, berkata sebagian mereka, hifdzul qalbi ilallah bimaudhi'il maslahah bitarki ta'liqi ala syai'in dunahu. Ya kheun deungon tawakal, dipelihara lé até geutanyoe, hifdzu, pelihara até bagi Allah. Mat dipelihara lé até bagi Allah di tempat-tempat kemaslahatan. Deungon peue cara? Bitarki, dengan tak tinggai, bergantungnya hati atas sesuatu selain Allah. Hana meugantung keu soe laén. Meucit mandum lé até geutanyoe kepada Allah. Allah akan neubi kemaslahatan kepada geutanyoe. Han neubi nyang bukon kemaslahatan. Nyan pokon geukheun ba'dhum. Tu dah sapa mandum. Qala Syekhul Imamu Abu Umar, berkata Syekh Imam Abu Umar rahimallahu taala, "At-tawakkulu tarku ta'alluq." Nyan, bermula tawakai, tinggai meuikat. Hana meuikat geutanyoe. Ka nyan? Tarku ta'alluq. Hana meuikat, hana meukumat até teuh. Nyan. Tarku ta'alluq. Tarku ta'alluq, wati ta'alluq lé. Ya. Wa ta'alluqu, dan bermula ta'alluq, zikru qiwami binyatika an syai'in dunallah. Arti ta'alluq diingat. Ha, kan? Zikru diingat kepada qiwam, kebutuhan. Binyatika, kebutuhan jasmani kamu, kebutuhan badan kamu dari sesuatu selain Allah. Nyan ti deungon ta'alluq. Arti ta'alluq, man, arti maban diingat oleh, meuingat lam até geutanyoe untuk kebutuhan fisik, kebutuhan rohani, kebutuhan jasmani, ya, daripada sesuatu selain meuikat udeb geutanyoe, meuikat sehat geutanyoe, meuikat tuboh, ban makanan tuboh geutanyoe kepada selain Allah. Ya, dah meuikat udeb geutanyoe ngon blang, meuikat udeb geutanyoe ngon toko, meuikat udeb geutanyoe ngon gaji, meuikat udeb geutanyoe ngon gob, nyan kheun ta'alluq. Hana ta'alluq nyan geukheun walaupun hana tajaweueb. Rezeki geutanyoe bak Allah walaupun tajaweueb blang. Hana meuikat rezeki geutanyoe ngon, meunyoe teukeudi mantong meuikat rezeki ngon blang, nyan berarti mantong ta'alluq. Ya kheun tawakal, goh boh ta'alluq nyan, boh meuikat nyan. Rezeki lôn kiban nyang neuteukeudi lé Allah. Oh, di blang, berarti alhamdulillah hana meuikat ngon blang. Watée hana meuikat ngon blang, maka langsung konsentrasi geutanyoe deungon Allah. Berarti bibit nyang bi rezeki geutanyoe Allah, walaupun bak blang. Tapi meunyoe meuikat geutanyoe bak blang, nyoe berarti na laén nyang bi rezeki geutanyoe. Sawa. Blang kon Allah. Keempat. Atau BBU sagai. Bak tapisah nyan. Nyang keujeuet, watée geutanyoe, watée tapula padé, na hasé, na kandai. Ureuëng meuneun, jeuet neuudeueng, nyang ka hana. Pakon? Watée geupeujeuet, ha, geupeudeuh lé Allah Taala, sunnatullah, nyang ka kubi, ka syukur. Geudah meunan jeuet pakon? Bék ka pike cakap dak kah? Nyang ku maté, ka meujawab lé. Jadi, hikmah jih mata teupeu leumah geutanyoe daripada menjangkau. Kiban cit, apa yang telah ditakdir itu yang terjadi. Mana teumeukumat bak neuheun, walaupun tamita rezeki bak neuheun. Walaupun tamita rezeki tanyoe bak blang, bak jeuet, bah na jeuet. Ha, bék tagantung droe teuh bak blang, tagantung droe bak Allah. Ha, meunan. Meunyoe tagantung droe bak blang, mutong pepet watée na jeuet. Peue cit blang meutuah cit beutho teulok ban cit, ma ban peukheun tanoh-tanoh sidroe mapui ma meumukah cit hana geusagai. Tapike blang nyang bi rezeki. Ya, nyan faedah jih. Maka geutanyoe hana taceureuta watée hana jeuet, hana geutanyoe takabur watée jeuet. Iban cit watée jeuet, ha, meuikat nyoe keuimanan, penjelmaan dari sifat jamal Allah, geubri kemakmuran, geubri kebahagiaan, geubri keuntungan. Nah, watée hana jeuet penjelmaan daripada sifat qahrullah, sifat jalalullah, kebesaran Allah, yaitu di atas kebesaran lainnya. Ya, hai dikalahkan Allah oleh seseorang. Walaupun geutanyoe tarancang, tapi keputusan bak Allah. Bak Allah. Ya, jadi mandua meuntông. Ya, tapi meunyoe ureuëng hana iman, ya, na padé pih jeuet kabu, hana padé ka pép-pép. Mandua rugoe. Ya, keempat. Keempat. Nyoe geutanyoe na iman, jeuet padé tasyukur, kana pahala. Hana jeuet padé tasaba, kana pahala. Na padé pih peue? Na pahala, meutamah lom rezeki. Hana padé, pahala cit, pahala tasabar. Meunyoe ureuëng jahé, na padé jeuet keu takabô, hana padé jeuet keu kufur. Waktu meunan, muji Tuhan nyoe keubi. Keempat, nyai sinan leubeh ileumèe geutanyoe hana. Hana brat, hana takabur apabila berhasil, dan hana durhaka watée kan kandas. Keempat, kampung. Ha. Karena tateupeue keputusan akhir pada Allah. Makanya tabi-tabi takheun la ilah, la ma'buda bihaqqin, bahkan puati lama tidak ada sembahan, hana lé, hana dan hana nyang gét kecuali dari Allah. Ya, keempat. Jadi puati ta'alluq, zikru qiwami binyatika an syai'in dunallah. Ya, taingat, ya, ban bertegaknya, ban fisik atau tegaknya tubuh kamu dari sesuatu selain Allah. Ya, meunyoe na teuingat lam até teuh, ha, tegak ataupun bisa, ya, ban bisa hidup, ha, peukheun, ha, ban bangunan geutanyoe, tubuh fisik geutanyoe, ha, ban daripada selain Allah, nyoe berarti geutanyoe gohlom na, ha, baru na tawakal, beugadôh ata nyan, ketergantungan geutanyoe bak Allah. Cuma Allah, ya, sunnatullah geubri adat, geubri adat, geubri sunnah. Ya, keempat. Hai ka? Puati qiwam tegak, teudong, binyatu, puati binyatika badan, tubuh.